Neli kachinghon parpik, man kedo jirpo jirpi kadokave aphan sitame peningve puthot nanglitum do-an aphan sitame ajo keme akardom. Peningve puthot apor keme kelongthu pen ajok nanglitum pen eson atopic nangkacheshare rapetji aphansi neli labangso avideo pen puthot vangthulo. Peningve nanglitum pen kacheshare rapet kangtung atopic ke lahelo. Ilitum Karbi akhei atum hako mate pening pen ningkan pharo aphrang lapen pening pen ake-ongpi pharo aphrang aningkan along ilitum Karbi akhei atum kabuche ison sonni anoksa ilitum jongsi chiri tarlip damlo pulo tangte ilitum chetheklong. Si halahai anoksa angbong pen isi non pusitame ilitum sar palamthe ba tomo patar sitame itum kacharli bom. Ajing kepchik dak khangser kopilo. Pu labangso ahormu konat pensi nangplang longpo ma lapen kopuson pensi nangplang ma, labangso alamthe aphuthak le ison sonni alam ilitum chethan chingki chethan dam lonang. Ilitum atopic lutli aphrang nanglitum kadokave aphan sitame choningri lahenlo. Labangso video mate labangso topic aphuthak nanglitum kelang pen jongsi kopine mesen pulo tangte like isi pitha. Lapen labangso video aphuthak kechok damde kele damde dolang pulo tangte nangpaklar dunji aphan sitame choningrilo, nangpachok dunji aphan sitame choningrilo. Lapen video jongsi lang mesen ba neli topic jongsi ilitum Karbi akhei atum aphan mate ilitum aphan non ove kimi atum aphan chetarlip meme, chematha meme ason pulo tangte follow iktha lapen subscribe iktha pusi kadokave aphan sitame choningri tanglo. Ante video ajir paning nanglo, ilitum topic nangdun nang. Pening pen ningkan pharo pharo aphrang ilitum Karbi akhei atum kenam pinam dura josi kedo. Si rit kehon punon, ilitum keklem kedam punon, ajat along punon, halabangso ahut dukong ingnam ajosi ilitum kedo pusi marat mareng api tame ake-ong kedo. Si marat mareng api pen kachepajokji aphan halabangso ahut ilitum Karbi akhei atum pirthe kaikirla nanglosi monit atum kethek kere along pachingbar dunji mate halahai api pen kachepajokji aphan ilitum ove barim atum nangmathalo. Halabangso ahut tangka poisa kelong sungpik lapen halabangso ahut akai ahut abangke sang punon sok punon kadokave sitame kenam anam an sitame anoya kalite apai apai si kehisap thu, kalakha thu. Si labangso apai lapen apaisa lapen amaha kalakha un ahut ilitum Karbi akhei atum ta ladak India det areng kelok atum nangchari nangchalon lo pen ke ilitum akhei lapen East India Company atum nangchipuklok nangdolo. Si ilitum Karbi akhei atum along pen phelo, laha lapen prekjam inglong inglong pen kelong natural resource nang ponlo. Kadokave ahormu angbong pen laha abangke ilinsi kapo si kenam pon lo. Si ilinsi kapo halabangso ahut non ilitum tangka pen halabangso ahut tangka jongsi pangbar damlo pulote ladak ko-an bidun ne ilitum matha dam matha un-e. Sitame ilinsi kapo East India Company atum ilitum Karbi akhei along pen laha nam ponlo pu pen ke ilitum akhei atum along sitame nangchingthurlo, tangka poisa irideng nangdolo. Si labangso apor ahut ilitum Karbi akhei atum ta keplang kephi amohor ba keplang kephi angthek pusi ake-ongpi atum lun karju gramophone pu ilitum non chini. Gramophone kachini atum ketheklongle atum avedet tahai mene, sitame halabangso ahut ilitum Karbi akhei atum sitame gramophone sitame keplang atum aphan isi angthek pusi halabangso ahut pen nangnam nangreklo. Gramophone nangnam nangrekdet pen aphi ilitum akhei along puthot kevang thu ke lahenlo. Marat mareng api pen kachepajokji aphan pusi tokbok, tokbok kadokave tame ilitum chini. Tokbok ilitum kadokave tame chini. Si tokbok kenam sitame halabangso ahut keplang asere mate khidat kedo asere asonsi nangmanlo. Si labangso tokbok kenamji aphan ilitum Karbi akhei atum ake-ang dam alam itum klardak pen kachiniji aphan Padma Shri Rongbong Terang ketok ati aluthoi alam hancha rong milir ha kelong pu jongsi langdamlo pulo tangte hadak rong asarthe Sar-ik Terang ha Nagaon labangso tokbok kenam dam alam ilitum klardak pen theklongji. Si anuttin a-Karbi arideng tangka poisa isi hini dolo pulo tangte lata marat mareng api pen kachepajokji aphan pen chenglok keplang asere pusi labangso tokbok kenam sitame nangji. Si tokbok kenam longji aphan halabangso sorkar atum authority nangji. Si sorkar atum authority kelongji aphan ta halabangso ahut areng kelok missionary atum ilitum Karbi Anglong ahavar atum ake-ong pidolo, areng kelok a-missionary atum aridak mate alangtum alamthe jongsi kelonglo pulo tangte dokok kenam kachoi ke pen si ake-ong pi atum halabangso ahut adokok namlo. Sorkar atum pen ahuvang en pame ajak pame si halabangso ahut dokok namji. Si laso dokok kenam penang an atum namlo, lapen kenam longloklo pulo tangte hem chevang poning arong pen vangsi hem ahem asor apiso aso aphan tung patar pen aso aphan charjuji. Ajing kepchik dak hangser kopilo sarpi? Nangtum chini ma osomar atum, ajing kepchik dak hangser kopilo? Pu lahai tung patar halabangso charjuji. Lasi non pusitame ilitum ajing kepchik dak hangser pulote kopi aphansi kipu dam ma pulote ilitum kadokave sitame chinilo. Lapen halabangso ahut monit atum lapuson ta nangmanlo je labangso ahormu kedokok pen ajok ejahak atum kam klemkle ajaji la parphang chotpo ko nana nane dampo. Marat mareng apile kelong thek ta kali. Kali ante kam le keklemdun ta kali po, penang an atum abangke selet ibin lo do. Lasi ilitum Karbi asar lamthe non pusitame dolang, non sitame ilitum labangso asar lamthe chethan bomlang. Parphang iknoli chodun bang akhi. Kopi apot ma pulote kam klemkle labangso ahormu dokok bang parphang dengpo. Ihi hin dampo. Klemkle damde chepaselet ibin lapuson amonit atum ta halabangso ahut do. Si la non sitame ilitum angbong, ilitum akhei mate monit atum jongsi lapuson amonit nangdolo pulo tangte kaselet keklemkle pen keklemji aning kehangdun ason ason ke, aning kehangdun ke ason ason lapen akar-idun ke ason asonji lapuson amonit aphan pulote non tame itum bai tha mane, ei ko nang ta parphang iknoli chodun bang akhi amonit le pu ilitum kachethan ilong ta halabangso ahut pen henlo. Lasi ilitum Karbi akhei atum labangso asere kelong mate ilitum asar lamthe non pusitame ajing kepchik dak hangser kopi pu labangso asar lamthe ilitum kacharju ilonglok ke halabangso ahut ilitum aphusar ove barim atum ha nokang mate rong sirkep along labangso dokok sorkar atum pen kenamji aphan ahuvang longlo pulo tangte nampo, namdetlo pulo tangte hem ning arong pen vangpo, labangso ning arong pen kevang ahut hem osomar lapen ahem asor achor mate apiso aphan hala ahormu phuroi bompo. Ajing kepchik dak hangser kopilo sarpi, ajing kepchik dak hangser kopilo osomar atum nangtum chini ma chinine, totung patar pen alir pen kacharju ilong pusitame ilitum kepatar-i kachepat atum patar ilong athe ke lapu-an henlo. Te pining dia topic ke lapu-an itum chethan dam cholonang, ajing kepchik dak hangser konat pensi nangplang, kopuson pensi kelong lapen parphang iknoli chodun bang akhi pu ilitum akhei along asar lamthe konat pensi nangkachijok longlo. Labangso alam thihek pen itum chethan bang lapu-an ingtong lonang. Ante kadokave aphan sitame puthot